juures elasin kord kogu suve. Te vaid vaadake, milline loodus. Ma kinnitan teile omas kogemusest, et sellist ilu te kuskilt linnast ei osta. Siin tõmbad kopsud värsket õhku täis. Lille lõhn nagu astuks kuskile pesupulbri reklaamides. Oi, see maa elus on ikka vägev. See on teil hea otsus, et te siia tulete elama. Ja nüüd ongi. Ilus! Ja see olen siin. See olen siin mina. Arvi Redi. Ja nii nagu ma ikka oma klientidele ütlen, klientid on head sõbrad, ei olete ka juba sõbrad, eks ole? Siis ma sõpradele ütlen ka alati niimoodi, et Arvi Redi, yes we are ready! Eks ole? No jah. Igatahes on see selle küla kõige uhkem kinnistu. Vaadake, kui palju avarus siin on. Aed on suur, te saate siin igasugused aiapidusid korraldada, kuhu ma loodan, et te saadate mulle ka avarsti kutse. Eks ole, kui teil peaks pisikes peret tulema, siis siin on laste mängu välja kõrval, lapsed saavad joosta siin ennast hingetuks õhtuks. Lähme siis vaatame teie tulevas kodus eespoolt ka. Jah? Nii. Ups, nüüd on küll natukene piinlik lugu. Ma unustasin teie tulevase kodu võtmed endale kontorisse laua peale. Tegelikult sellest ei ole mitte midagi. Ma käin linnas ära poole tunniga. Siin elamise juures on kõige parem see, et linnas käib ära poole tunniga. Ei ole mingisugust küsimust. Eks ole? Jaa, rõõm sa tead pähe. Ja vaadake, et te siis kuhugi ära ei kao, eks ole? Sest ma tean, kus te tulevikus elate. Rumbliid. Jah. Ilus maja. Tere, noored! Tulite maja vaatama? Noh, see on üks väärt maja siin. See on võibolla meie küla üks kõige paremaid maju. Ja küla saun on siit ka ainult kiviviske kaugusel. No ma näen teie näost juba ära, et te olete saunas käijad inimesed. Siin selles majas on ka kindlasti oma saun, aga kui te normaalsed inimesed olete, siis te käite igal peabel ikka küla saunas ka. Kõik selle küla paremad inimesed käivad ikka küla saunas ka. Mina ise olen juba 44 aastat igal pühapäeval siin saunas käinud. Ja võibolla see on sellepärast ka, et ma olen selle saunamees. Aga kui ma saunamees ei oleks, ma käiks ikka igal pühapäeval saunas. Mu kadunud isa juba ütles, et pühapäev ilma saunata, see pole üldse pühapäev, see on nagu lauba või. Mu isa oli üldse üks tubli mees. Ta väga töökas mees. Kunagi oli mul isa isegi meie küla külavanem. Seltsima ja seinal on isegi tema pilt üleval. Seal on kõigi meie külavanemate pildid üleval. Meie küla praegune külavanem Andrus, no tema elab siin samas kõrval talus. Tubli ja töökas mees on ta alati olnud. Alati loomadega hästi toime tunnud ja kõik talutööd on tal enne talve ära tehtud. Ja tihti peal on Andrusel juba poole suve peale kardul võetud ja ein tehtud. Aga kui tema töökus välja jätta, siis veel paari aastast ta oli täielik mõku. Alles siis, kui ta naise võttis, sai temast õige mees, aga lihtsalt tal see naise võtmine käinud. Pärast isa surma jäi Andrus üksi talu üleval hoidma. Ema oli ka juba aastat tagasi koos ühe linnavurlega välismaale põgenenud ja õde õppis tal pealinnas kutsekoolis moe riideid õmblema. Poiss saatis talle küll igakuu tervituskirja ja küla sõnumi tooja, aga vastu kirjutas õde arva. Külas ta Andrusel ka ei käinud ja hea, et ta isa matustelgi jõudis. Aga samas, no mis kasu sellest sulle ikka sinna tallu on, kes oma koduküla maha jätab ja isegi küla saunas ei käi.
kordaga juhtus ime ja Tuuli tuli pealinnas suveks kodukülla oma uhke pealinna kõnnaku ja pealinna viimase moega eputama. Issand jumal, Andrus! Opi, kui segamini sul kõik siin on! Opi, naud on kõik pesemata ju! Sul elab keegi kraani kausis. Kuule, ega see asi nüüd nii hull ka ei ole, tead. Mis sul saab niimoodi? Sul on naist vaja. Ei ole siin kedagist vaja, tead. Talu ju töötab. Loomadel on kõhud täis, katus peakohal. Vaata enda ümber ringi. Sa oled ise üks loom. Kuigi jah, ka loomad ka ei saa üksi oldud. Räägi mulle, Andrus. Kas sul on mõni silmarõõm? Silmarõõmi on. Ma ei mõtle vasikat, ma mõtlen inimest. Ei, siis ei ole. Andrus, kas sa ei arva, et on aeg pere luua? Jah. Ei arva. Arvad küll. Arvan. Jah. Kus ma leian selle naise sinne? Seda küll, jah. Kus sa leiad selle naise? Tead, linnas meil on lihtne. Linnas meil on internet ja reit.ee. Sealt iga üks leiab endale välja valitu. Teile siia internet vist ei levi. Ma ei tea. Kalle käest küsima. Kalle? Kas see Kalle? Kas ta teeb ikka seda küla sõnumi meest? Küla sõnumi tooja. Jah, teeb. Ma iga kuu saadan sulle ka numbri. Vaata, viimane kord oligi see üks põrge. Ei, väga huvitav lugemine. Väga huvitav lugemine. Kuule, nii, kas sa saaksid Kallega rääkida, et ta paneks lehte sinu pildi koos kirjeldusega ja vanuse ja huvialadega ja siis mõni tüdruk loeb seda, tuleb sul siia ukse taha. Mis tuleb mulle naiseks? Jah, kui kõik hästi läheb, miks mitte? Mitte, äkki saab ikka niisama ka. Sina ju käid ka külas. Andrus, see on otsustatud. On, jah. Jah. Kallet, näed, räägite ka sel teemal. Tead, Andrus, mis on kõige parem asi sauna juures, see ei tead. Õlu! Mitte kusagil mujal ma ei saa 6 liitrit õlut ära juua, ilma et naine hakkaks moraal lugema. Naine ei luba siis õlut juua. Ah, mis? Lubab küll! Ainult ta ise ei tea seda. Naise. Ei ole võimalik elada nendega. Tead, tegelikult ma tahtsingi sinu käest nõu küsida. No, naiste koha pealt. Minu käest nõu. Ma olen suga nii kaua saunas käinud küll, et ma tean täpselt, et sinul ei peaks küll mingit jama olema naistega. Ripubki. Mis asja, kes sellega? Sellega ei olegi, sellega on kõik hästi, aga lihtsalt vaata, mul on kuidagi nagu väga keeruline endale naist leida. Ja siis ma mõtlesin, et õigemini, noh, Tuuli mõtles, et äkki paneksid minu pildi enda lehte. Et siis naised leiavad mind ise ülesse. Kui on väga hea mõte. Tead, selle teeme ära. Ma üksipäine teen seda lehte ju. Noh, ma ise kirjutan, ma ise toimetan, ma küljendan. Ma arvasin 2 õlut. Homme teeme pildi ära. Noh, homme teeme pildi ära. Ainult, kas sa seda ikka tead, et see meie küla sõnumid on ja seda loevad ja meie küla inimesed. Noh, sinu kuulutust näevad ju ka ainult, noh, vanad tuttavad. Muidugi tean, aga... Tuuli nii hirmsasti arvab, et ma ei saa ilma naiset hakkama. See tundub nagu kõige parem variant olevat. Kuule, ma oma lameekraan telekast nägin. Telekast keegi mingi Krista Lensi. Otsid maamehi, et neid naisele panna, noh.
saate nimi oli Muka maamees otsib naist. Tead mis, sa pead saadma sinna oma video ja siis nad ise leiavad sul naise. Ei tea, hakka nüüd sellega jändama. Ah. Kus ma selle video saan? Ära selle pärast pabista. Video jäta minu hooleks. Mul on tuttu Sony kaamera kodus. Kurat, kassetid on kallid. Kolm õlust teed ära? Homme kell kolm. Nii. Korras. Oled valmis, jah? Jah, vist. Väga hea. Nii, hakkame siis peale. Nii. Action! Et kus ma... Hakka peale. Aga kus ma vaatan nüüd? Vaata mind vaata. Ah. No, hakka peale. Nii, oota. Action! Tere. Ma olen Andrus. Ja see on minu video maamehe naise jaoks. Maamees otsib naist. Jah. Ma olen maamees. Mina olen maamees, olen. Ja otsin naist. See siin on minu talu. See on laut. Siin elavad loomad. Lambad, kanad, sead ja lehmad. Lehmade nimed on Minni, Vissi ja Silmarõõm. Pull on ka Paul. See seal me elan ise. Vaata siia poole. Nii. Ja see... Ei, sellest ära räägi. Ah. Räägi endast. Ma olen Andrus. Ma ei tea, näita muslit või midagi või? Äkki ma võin loomadest rääkida veel, mul on... Ei, sa ütle, miks sa seda naist otsid? Tuuli keskis. Ära nii ütle, Tuuli. Sa ütle, et ma otsin armastust, ma tahan kodu luua. Jah, ma tahan kodu luua ja otsin armastust. Ma olen Andrus. Stop! Väga hea! Kui nüüd sa saad nii palju naised, et sa ei jõua need villaga ka laiali ajada. Ma panen arvutis siia mõned väiksed efektid juurde, monteerin natuke ja õhtul võime posti panna. Aga suured tänud. Ja ei saa, et mind tänan küll juba. Kohtumist! Andrus! On andeks, et ma iljaks sain, aga mul oli eksportrenderiga kodus väikseid probleeme. Mis see tähendab? Naine leidis mu peidetud õllud ülesse. Ma pidin süü poja kaela ajama, muidu oleks õhtul pidanud diivanil magama. Mina ei tea, kas tasub seda naist üldse võtma hakata, kui sellega sellised probleemid kaasnevad. Minule meeldib minu voodi. See asi nii hull ka ei ole. Minu naine lihtsalt ei tea õlust seda, mida mina tean. Ta arvab, et õlu on mulle kahjulik. No ei ole ju. Sa ütle talle, et arst käskis õlut juua. No, et see on tervisele kasulik. Tuuli ütles saunameel, et arst keelas saunas käimise ära. Ei peagi käinud. Saunaviil. See Tuuli, see on üks vastik inimene. Ma olen kindel, et ta valetas, et arst ei luba tal saunas käia. No kurvad. Aga kuhu me jäime? Jaa, no video, noh. Video said valmis? Video. Video, see on super! Parim, mis ma seni olen teinud. DVD! Digital video disk! Saad aru? Ma panin siia ümbriku sisse sinu andmed ja telefoninumbri ka. Pane ise posti. Mis siis nüüd saab? Nüüd ootad. Teleinimesed vaatavad su klippi läbi. Otsivad sulle naise ja siis helistavad sulle. Aga sinu ülesanne on ainult õigel ajal toru võtta. Midagi muud. Kuule, ma panen lippama. Üleki muidu naine leiab tore. Teised võivad ka üles kodust. Ägemist ja aitäh sulle nõuande eest. Aega.
Meile saatis oma video maames Andrus, kes rääkis, kui väga ta ihkab leida eluarmastust. Need kenad teiud minu selja taga nägid seda videot ja tahtsid taga väga lähemalt tutvust teha. Kuid kahjuks ei õnnestunud minul enam Andrusega ühendust võtta. Kes teab, äkki Andrus on leidnud oma eluarmastuse ilma meie abita. Igal juhul soovin ma talle palju-palju edu ja palju-palju armastat. Tere, Uku. Mina, jah? Mis sa sellisel kella ajal nii uhket riietega teed? Linnast tulen. Jalutasid või? Jah. 20 kilometrit kõndimist ja hea aeg mõtlemiseks. Tead, Uku, mul on mure.
Mul oleks naist vaja. Mis sa plärad? Pole sul keskit vaja. Vaata mind. Naist ei ole. Ülikonnaga linna peale käi. Ootan bussi hoopis. Sul on lihtne. Sa käid linnas tööl. Vanemad hoolitsevad talu eest. Mina pean kõik üksi ära tegema. Ei, no kui sul abi vaja on küsi. Ma tulen väga hea meelekappi. Tõsiselt räägid. Tõsiselt, tõsiselt. Kas või iga päev on käia. Ja tead, teine kord, kui rohkem tööd on, võin ööseks jääda. Seki oled läinud või? Ega ma midagi paha pärast. Ma lihtsalt linnas diskul nägin, et mehed võivad ka oma vahel kuidagi koos olla. Ma mõtlesin, et... Et hakkad homoks või? Ei, ma ei tea. Ausalt, ma olen juba täiesti lootust kaotamas. Tead, sa oled noor mees. Sul on selle naisevõtuga aega küll. Ma räägin, kuidas see on. See on nagu bussi ootamine. Jääd ühest ilma, tuleb alati uus. Mul endale meeldib muidugi selle esimese bussi jaoks kohal olla. Millal buss tuleb? 20 minuti pärast. Leidnud endale veel või? Tere hommikust, jah? Kas Kalle pani su pildi lehte? Pani? Ma saatsin sulle ka ühe lehe. Jah, saatsid jah, muidugi. No nii, mingi kasu ei olnud siis või? Ei olnud. No ja nüüd sa oled siis täitsa loobunud, jah? Ei ole loobunud. Ma lihtsalt praegu tunnen, et ma annan alla. Proovisin isegi kogemata naabri ukut ära kusida. Ai, ma ei teadki, et su müll selline oled. Ei ole, mis sa, ei ole. Lihtsalt nii... Pagan raske on leida endale mingid partnerid, kes sul... kodud, et korras hoiaks. No siis sa pead lihtsalt minuga leppima. Tuli. Mis? Äkki sa tahad ise siia elama jääda? No me tunneme üks teist ammu. Koos elamist oleme ka pikalt harjutanud. Ja mis kõige tähtsam, misa talu jääb ühte perre. Andrus, sa oled mingi peast etsed soojaks läinud või? Mis sul viga on? Ma olen su õde! Appi! Mis sa tahad varsti lapsi ka hakata minuga tegema või mine tee hukuga lapsi? Appi! Väk! Iu! Rõve! Ma oleks ma teadnud, et sa oled peast hull, ma poleks siia üldse tulnudki! Andrus! Head aega! Ma olen ikka täitsa loll. Tuuli, oota. Said minust valesti aru, ei mõelnud seda üldse niimoodi. Ma lihtsalt tahtsin öelda, et kui sa tahad siia elama jääda, siis... Mina ei ole ju Tuuli. Ma olen Epp. Nägin lehes seda kuulutust ja siis ma mõtlesin, et ma tulen siia. Ma olen Epp. Ma olen Andrus. See oli Epp. Epp on imekaunis pealinna tüdruk, kelle on kunstniku hing ja kes kõiges näeb kunsti.
No õppis ta ju lausa ülikoolis seda kunstivärki ja samas ülikoolis, kus Tuuli seda moevärki õppis. Nad elasid seal pealinnas samas ühiselamus. Epul on kombeks alati kõigest, mis ta näeb, kunsti teha. Ja ükskord, kui kunsti tegemise tuju jälle peale tuli, leidis Epp ühiselamu prügikastist meie küla sõnumi tooja, mille Tuuli oli ära visanud. No igates ei läinud kaua, kuni Epp oli sedapsi. Nüüd nad on juba 7 aastat siin samas kõrval talus loomi ja lapsi kasvatanud ja mis kõige tähtsam. Igal pühapäeval käivad nad terve perega küla saunas. Ja Kalle sai tänu Andruse nõuandel oma naisukesega asjad korda. Ja nüüd on ka tema naine sedapsi. Andrus rääkis sellele Tuulile kõik asjad ära ja Tuuli andis selle andeks. Aga ega Tuuli sellepärast ei muutu. No, ta pole siia maani veel küla sauna tulnud. Ja Andrus on ta pole külas ka käinud. Ja üldse, ta tegi Itaalias samale moeäri ja jäigi sinna elama. No võibolla siis välismaa on parem elada kui siin. Aga meile siia kolis ka üks välismaalane. No, kuidas seda nüüd ütelda viisakalt? No, selle kohta on üks väljend ka olemas. Et see on see... See on afroameerika neeger. No, ja selle neegerga, sellega juhtus ka.